Siap kaget? Ada burung di Amerika Utara yang benar-benar bisa berhibernasi seperti mamalia kecil, karena Common Porwheel Phalaenoptilus nutalii memasuki torpor berkepanjangan selama berhari-hari hingga berminggu-minggu bahkan berbulan-bulan dengan menurunkan suhu tubuh mendekati lingkungan, memperlambat napas dan detak jantung sampai nyaris tak terdeteksi sambil bersembunyi di celak batu gurun, lalu bangun ketika cuaca menghangat dan serangga kembali muncul, sebuah strategi ekstrim yang menjadikannya satu-satunya burung yang menempuh tidur musim dingin dan sekaligus menghidupkan kisah penduduk asli yang dulu menceritakan burung tampak mati namun tiba-tiba bangun saat musim berganti.